guys, and welcome to my new vlog. Tini ang norong phunongnai ang jepro chuti eba kun khlaiya nogo tongpru tamo samung khlai te ko nog nokhnarignai obo subjangna tongo ngai te ko kurti fitting khainani abrung ang phunongnai norong jan vlog ma sesanai toni te jara channel subscribe khlai gorok khlai redi te bell icon click khan tapok di katal video te vlog nogai mannai te vlog no na chhsak kan like share comment khai di to tabok ang start khaigena to ko ang tabok risuna ne start khaikya gian rok se sanai tong ne vlog no tin vlog kisa sanang na mini tangke ang vlog start khaikya di boni simese Nishimi khaji dia bonishimi khaga kate tam khaga bo phone chai tokkha adon ri pai tha sarate ang bai chasa iko tabung ganga ko tiffin khaine ang khadang pal do bai tongo te naito sakang please like khaina tapong di so khadang dabai ang subai nong na finally phunok nai di boro blog khaimali ata angka wati wasuka ta khai sari sanjang thaka bawa jini jakomra katalni bothai khakjongi ko sakawo thaisa manghaji banti angka mo koi khesari songnai wati sek khesari jakhai aram nango angka alu koi fol te jakomra bosok obo kata sing baba jakomra khakmani bothai kisari kha te khai moi songsanai mo koi khesari mairu te norong ang song phunongnai oi ke song guys, tong kha tabo khantara rom ko tong khlanai da momo ko tong bai khai na kai wate wai tong so asap din sarung tu mana ulah tini wati awe alam nang suka wati nyobai tu punarok musung tongka hai kana sari kan thaka tabok samjanggai ke yak simi isinai bisa wati ya alam nang suka thanda asap din pore tini wati bawe guys ani khusari mungkha kala kita nachena sanang tang lak tabok nang kana tasty wadi wai tong pun horum thaka hai wadi seke khmuli ang khmui suka anu kurai sabai bro mia wati wawai sin lama mi khum hablok per to kha ngasang tang na ligina kai ta per kha oke ma kai si ora peru kisa khano wati khangkai me awati was khang wati khangkai tini kha per khai ko kai nei te ora khono samia kai ni si khor ko so tini ni vlog mo sa jara tu nyong shnai acha ka like share comment khai di te katal vlog na nya ba channel subscribe khai di to kini baga sukno te tesha katal vlog ma like finai okay bye